Bobo, khawvel hin hoi i ti? Are you happy? Hui ha, ka sawl khawvel hi ka nghawk. Ui ha, inzapui um naw tam. Naupang te te a chuong chun i thi el chu. Ka kum zat i ni phat lem lem chu i mi chang ding. Nu, i hriet thiem naw a ni kha. Ka ngirhmuna hin ngir la nghawk ve tho i ti. A ni maw, an le bawi, iem i buoina chu i mi hril ve thei ding? Mi ka hril nuom naw a chu nang i na, ka nu i na, ka hmangai bek bek che a hril tawp ka che. Oh, so cute. Fel thei a ni aw, ka naunu hi chu hmel ṭha bawk. I mi suk vin. Nu, hril tang ka che aw. Na chu tu hma chun thil pakhat indawn ka che. Sharing is love ti hi Hmar ṭawngin iem a nia? Sharing is love chu maw? Lo to met ro, lo to met ro. Khawmaw, Puruivel number, Puruivel, Puruivel. The person you're calling is not answering. Please try later. Oi, hala pick up naw vel a ve, buoithlak de aw, i na maw ka zuk hrilfie ding ka naunu kuoma. Poi naw a, thei ta nan inhril el ka ti. I maw bawi, sharing is love ti hin Hmar ṭawnga hin inlet dan dang dang a um thei a maw. Sharing ei ti hin insem, a naw le inṭawm, thil pek, tik tlai deua thil thaw khawm an langtir thei a maw. Chu chun sharing is love an ti chun chu, mi thil ei pek chun hmangaina a inthoka ei pek hai dam maw, tik tlaina hai dam hi a ni hlak a nih. Hriet thiem am? Chu chun sharing gives happiness back ti khawm a um a. Chuleiin chun ei tik a tlai a, mi dam thil ei pek phat phat a naw le, i ṭhangpui ngai hai dam ei ṭhangpui phat phat le, eini a hin hlimna a hung um ve hlak a nih. Hriet thiem am? An le maw nu, sharing is love a ni chun, sharing thaw ngai lo, tiksi deu hai hin hmangaina an nei am? Khawlaia inthawkin am hienga ngaituona zozai hi i nei a? I maw nu, ka pu hausa deu hai ina ka fe phat chu maw, bik khawm an intak a. Ka pu hai an nia chu bu ṭhing fak mei mei ding khawm kan phalam thei taluo. Bawi, i pu hai chu an dan reng a ni kha. Mi po po ei inang naw a maw. Anni dan ang anga ei va en thiem, a naw le ei va pawl thiem kha a poimaw. Ṭhangpui ngai hai dam, pawisa in amani lo ṭhangpui naw hai sien khawm, an felna zawnga chu an fel hle ka ring a ni naw. A na chu maw, ka pu Pasilem hai in chu, ei fe chun bawi bawi hung leng a nih. Thingpui dawn ro, i phing a chang am? A naw le kan hming an hnik bu ṭhing fa fa ro. An mi lo ti lawm lawm hlak a. An min dut thei bawk, an hoi thei a ni aw. I maw, an hausa naw a chu, an tik a tlai bawk a, mi khawm an ngaina thei taluo. A ni ngei chu ti. Chuong anga insung pakhat le insung dang a danglamna i hmu a, i hrietna kha maw bawi a poimaw tak a ni kha. Hi taka inthawk hin ngaituo la, i len phat phat, ieng ang sungkuo am a na in din nuom? Pasila khawm, hausala khawm, i insung chu a khawlem ang hiem ni dingin i dit a, ti chu i kuta an nghat a nih. I var khawp el bawi, insung tu le te hai, sungkhat le laina, a hausa le pasie lut ngam nawna chu ieng ang insung am ning a ta? I maw bawi, lo hausa in amani, lo intodel hle hai sien khawm, ei Hmar thuvar le an kal nghal a nih. Tienlai ei pi le pu hai chun hieng hin an lo hril hlak a. Ei pi le ei pu hai ina chu bu ṭhing dam ei zawnga ei insekna ding tak a nih, an lo ti hlak. A ni maw nu, ka var do zo ta. An le maw nu, mihriem hi ei kha chun ei um thei am? Um thei lo e bawi, mihriem hi social animal ei ni ang hrimin ei khata ei um hin ei famkim naw a. Chuleiin ei insunga hin mihai khawm thlangam taka lo dawngsawng thiem hi a poimaw hle a nih. Chun maw bawi, khawtlang thilthaw sietni le ṭhatni hin inbawisawm vat vat hlak hi a poimaw. I nunghak phat nang khawm mithi ina hai thingpui sem, a naw le zana khawvar dam i la thaw hlak ding a ni naw am ti raw? Yes, nu, bu fa cho cho ka ta. Len vat vat ka ta. Lekha ṭha deu intiem ka ta. Chun vawisuna ei hril hai, a ṭha hai po po hi ka la thaw vawng ding a nih. Chun iem ka hril zie che kha? Pathien a hmasa taka sie ding. Nu, ka lien tak ta de aw. Ka lien pha pha nang ang angin ngo nei tang ka ta. Ni ngei naw ni, bawi, lungngai chuong naw rawh, i la hung lien pei ding a nih aw.